Как men kirip alayın qáne. Jigitler, assalawma aleykum bárshege. Lobby ashılıp otırıptı. Ya, kútte qayta shıǵıp baratır. 129. 0453. Tak. Как? Joqarı bette karta ózgertetin bar eken ǵoy, sonda Erangel dep qoyıp, sol jerden без рейтинга Erangel dep qoyayın ba, ya Erangeldiń ózi tura bersin ba? Sóytip, sol jerde jáne Русия оружие degen bar, Sanok degen bar, Miramar degen bar. Sonı без рейтинга dep Erangel dep qoyayın ba, ya Русия оружие, ya Erangeldiń ózi tura bersin ba? Как? Ya, mına dawısım qattı baradı mına jaqqa. Sál qaytamız ǵoy. Mınday. Закрепить. Как, mınday. Как, bılay, bılay. Bul jerde let's go, jetem qaraqalpaq, qarapayım qarekeń full sostav, jigitler. MVP komandası уже tayın, YouTube bar bizlerde. DS aǵa. MVP Sila, jigitler. MVP bul. MVP komandası любой время tayın ǵoy. Birinshi náwbette usılay kóteriledi ele. Bul jerde MVP komandası. Hámme komanda birinshi bolıp keledi bular. Shaqqan, aktiv komandalarımızdan biri. Даже úsh sostav qatnasadı bulardan. Бля, bu jerden. Как? Házir, jigitler. Zor shıǵarıp ekenseń. Nege? Dawıs barmay tur ma? Qashan? Házir óltiremen házir. Endi ne isteyseń? Birinshi sol. Boladı, нормально bolıp tur, men jaman da bolıp turmay. Atı kórdim házir. Sen kelistirip veb-kamera aldıń ba? Как? Ne? Ha? Veb-kamera aldıń ba kelistirip? Nege o? Dawıstan paydalanıp ba? Ne? Dawıstan. Ne? Onda kelispey tur ǵoy. Isley me eken? Bilmeymen, sonı paydalanbadım. Tayın turǵan eken. Solap keleseń. Solap keleseń ba? Prayme'ge kirsem bola ma? Yaq, saǵan bolmaydı. Nege? Bolmaydı saǵan. Какой-то проход dedi. Yaq. Maǵan jaraydı. Ańgıme bar ma? Qudıq bar ma, ne bar? Hesh zat joq. Так, bul jerde. Sayatxan Hámranıń endi, endi alıqqan yar, yar qara kózler seniń, ne tilep. Ya, biziń ana ne shıǵarıp bere qoysa, Tabasız ma? Adam jalındıra bermey. Sayatxan Hámranıń endi, endi alıqqan yar. Ya, joq, arı, arı. Basım awırıp tur ózi. Urıp taslarman. Bul jerde. Ya, ID parol aytshı. ID parol ayt. Ne? ID? Ha. Так. Ózim qırıp salıp bereyin bárin. ID gruppada. Top birdi alıp turdım. ID gruppada. Aytıp jibersene. A, sen top birdi, sol, sen top birdesin, saǵan RP. RP sap berdim ǵoy. Sap beremen jáne. Jáne sap bereseń. Awa. Anıq pa? Anıq. Sen top birdi al. Ne? Серьёзно? Серьёзно. Bar. Boldı. Tek ne, ID parol ayt. Bir óziń oynaysań, biraq. Degen soń endi sonsha komanda. Bul jerde DS komandası. Bir ózim oynayman da, top úshke kirip beremen. Bir óziń? Awa, top úshke. Yaǵay. Ne? Tap 100 adam tolǵasıp atsa eken ǵoy. Qarashı ózi. Ya, endi adam, onı ne qılıp qarashı, ana, siz, ol bir óziń oynaw degen ne? Kórinbeysiz. Qorqasań. Давай, yaqshı, bir ózim oynayman. ID parol aytıp jiber. ID parol turıptı, mine, 129 04 53. 04 53 pe? Parol ne? 129 04 53 qáte ǵoy? Блядь. Men ne qılayınshı? Qayt tur. Qáte ǵoy. 21, 21 ǵoy. Men bir kirip shıǵayın. Qanday edi? Házir. Ya, durıslap aytshı. Qoy tur. Qáne, 129. Házir, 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 házir. Qanat, Qanat, esitip tursıń ba meni? Baslamay tur, Qanat. 129 04 53. Qáte ol. Biraq durıs jer. Bir minut qarap tur, bir minut qarap tur, bir minut. Так, так, 129. Ha, kim ashtı ma? Qanat pa? Karamat ashtı ma? Qanat pa? Karamat ǵoy, aǵa degen. Aǵa ma? Yoq. Ele birewine jalǵan bolıp. Ha, birewine oynayman, top qoyasın ma? Давай, сразу RP. Bottan ǵoy. Так. Bul jerde bir xabarlasıp jiberiń, birewińiz X qosıp keteyin. Как, mikrofon joq eken, нормальный boldı. 129 04 53. 4 53. Adamlardıń ózine Как? Ne? Adamlardıń ózine barıp ne qasına. Óziń kettiń óziń. Bos jer joq, bári. Как? Tayınbız al. Hámmesi нормальный. Saz hámmesi. Baslap jiberdiń ǵoy. Baslay bersin, boldı. Go dep qoyıppan ǵoy. Sen óttiń be? Ne? Komanda tawıp alǵan ekensiń, házir kóremen, seni tekseremen birinshi. Qudaydan al, ózleri keldi qasıma. Xurshid, Quralbay, ózleri keldi al. Oy, блядь. Bári turıptı, strimdi qarap tur házir. Ya, endi ekinshilep qol taslasıp turıptı endi. Xurshid! Ya, Xurshid. Endi AVM King. Xurshid? Qalay deyseń? Jigitler. Ya, qalay bolmasın, topqa alıw kerek al. Krisa bolsa da. Как? Oynash basladı klubta. Endi bilen вышку. Qaytarshı, бля. Давай. Aha. Так, nereden mınanday? Waqıt. Twitter. Hámmesi Milsin. Jalǵanbay atır mınaw. Bul jerde kim ne islep atırıptı? Bul jerde DS komandasınan kelipti. Angel Smart. JTM komandası bar. JTM komandası júdá jaqsı oynaydı bulardıń ishinen. Bul jerde MVP, bul jerde DS aǵa, bul jerde qarap turıń, Qarekeń. Как? Bul jaqta VT, MVP. Bul jaqta fight baslap jiberdi. Bul jerde AVM. Onday zat bolmaydı. Fight kóreyik, jigitler, fight kóreyik. Tıǵılıp almayıq, tıǵılıp almayıq, fight. JTM komandasında fight. JTM Graf. Bu jaqta DS komandasınan Angel Smert. Bul jaqta nok, AVM. 12 nok etti. Barıw kerek. Kim jaqın bul jerge? DS, Angel Smertten fight kórejaqpız. Hámmesi bir-birinen qorqıp atır bul jerde. Bul jaqta Qarapayım Qarekeń komandasınıń Krisa. Qarapayım Qarekeńnen fight kóriwimiz múmkin. Aǵadan fight kóremiz házir. Ketem fight, fight. Minus. Bul jerde JTM komandası aktiv bolıp atırıptı. Ha, strach. Ne istep atır bul jerde strach? Levkin hám de Angel Smert. Levkin minus bul jerde. Angel Smert kútiwde. Bir ózi qaldı. JTM Kwamit. Bul igrogımız júdá kúshli igrok, jigitler. Házirgi waqıtta Pragımızdıń eń jaqsı oyınshılarımızdıń biri, Kubamit. Ne istep atır? Davay bizlerge oyın kórset. Bizlerge fight kerek, bizlerge fight. JTM Qaraqalpaq, Qarapayım Qarekenge qarsı kóremiz házir. Bul jerde fight kóremiz házir. Bul jerde kórip qoydı. Bul jerde retap boladı. Bul jerde retap nok. Eh, plyusta qaldıq. Bul jerde JTM Qaraqalpaqtan tórt kill. Bul jerde Qarapayım Qarekeń komandası joǵalıp ketti. Eh. Quwanıp alǵan bizler joǵalıp ketken. JTM komandasınan bes kill, Qaraqalpaqtan tórt kill. Kóremiz, házir Pragta eń aktiv komanda killer esabı boyınsha birinshi orında turıptı házirshe. Так, ещё. Ortada. Xurshid, usı jerde layk saǵan, Xurshid. Bul jerde faytlardıń kóbeyip atır, aǵayinler. Átteń, bul jerde Qarapayım Qarekeń komandası eki adamdı ala almadı tóbeden kelip. Bul jerde Kardinal, let's go, Oston, Strach bul jerde ne isteydi? Oyınımızda toǵız igrok. Bular ne istep atırıptı? KR, Aza, Hugo. Bizlerge faytqa jaqın. Boladı. MVP Strach. Musa ǵoy, Musa. Óziń saǵan naushnik berip turıptı ǵoy, sonı taqshı. Bul naushnik zaryad tuslamaydı. Mınanı alıp ket, sonı ala ǵoy. Ne qıl dedim, ózi qoyıp tur. Ananı ákep ber. Mınanı alıp ket, sonı ala ǵoy. Boldı, alıp keteyin. Ananı ákep ber maǵan. Mınanı alıp ket. MVP Strach solo túsken. Eki kill házirshe. jerde bir nok, bir minus. Faytlar, noklar. 7M komandasınan. 7M klan igroklarınan. Bul jerde nok bolıwǵa jaqın. Oston zonada. Minus. Jigitlerimiz sonı kóriw kerek. Kelesi fayt. Eki igrok, eki igrok, bir igrok qaldı oyınımızda. Durıs bolsa, mashina menen. 7M klan mid. Bul jerde killer sanı boyınsha házirshe bes kill. Jáne igroklarımız Xiwada eki kill, Mazada bir kill. X Saki degen igrogımız bar eken bul jerde. Magazin aralıǵında. Bir nok. Bul jerde 7M klan mid. Kúshli oyın kórsetip atır bizlerge. Bul jerde ekinshi oyınımızǵa уже fraglarımız ashılıp tayın otırıptı. Keyingi oyınımız сразу baslanıwǵa jaqın. Tawsılsa. Waqıttı únemlew ushın. ID parol gruppaǵa taslawǵa jigitler. ID parol taslań. Taslanǵan. 137. 137. 10 00. 10 00 deydi. 137 10 00. Mine, basqa jol. Jalǵanbaptı. Ne qıl? Qulaǵına sal da, ana korobkasın sal da. Сразу. Jetem 1-ge 1. Birinshi orın iyesi kim bul jerde? Sáke jalǵanıptı bul jerde. Jetem Komikten 5 kill. Korobkasın bir sal, odan keyin Bluetooth-ın ashıp qoy. Сразу telefonıńnan kirip salǵan jiber. Jetem komandası. Granata taslawda. Vamit, óziniń qáne. Ay, молодец. Sake, bir kill menen birinshi orın. Молодец. Jigitler, bir kill bolǵanǵa qarap otırmańlar, sebebi bul jigitimiz basta qıymıldaǵan joq. Так. Házir parol qosıldı. Ekinshi nege уже parol ID taslanadı. Kiremiz. Lobby. Bul jerde parol ID 137 10 00. Ya, paydası joq abi. Bilmeymen. Tak, bul jerde keyingi oyınshı ashıldı. Meni joq dep oylamań sizler. Tak. Ekinshi kartamız da Livik, jigitler. Ekinshi kartada Livik pa? Da, Livik. Adamımız az. Aktiv bolamız, kóbeyemiz. Odan keyin Erangelge ótemiz. Odan keyin Livikte úyrenemiz, jigitler, birgelikte. Qarapayım Qarakeń komandasına Konza kirip atır. Qayır lider, let's go. Sake, birinshi orın alǵan igrokımız. Edward, JTM komandasına Graf, Qaraqalpaq. MVP komandasına kim bar bul jerde? Strach bar. Sachko bar bul jerde. DS, Angel Smert, DS, Shımbay, DS, Rasulbek, DS, Lefkin. Bul jerde Qarapayım komandasınan Sake bar. Gonzo bar. Bul jerde Rita Pot bar. Shaxa, Nurlan bar bul jerde. MVP komandasınan Jaka, Mirbek bar bul jerde. Tak. Jigitler, 3 minut qaldı, deydi. 21:48, 2 minut qaldı. Bul jerde, bul jerde. Sen bana zat qoyayınshı, men basa almayın. Qayaqqa qoyajaqsań? Sen be? Ey, boladı. Ótir, yaq, neshe? Neshe procent? Procent emes, bul jerde mına strim ketip atır, qamaqpas. Kóp bolıp atır, ne bolıp atır? Neshe strimge? Neshe? 10 ba? 10. Oǵan deyin taqalamay otıra berdiń be? Ayaqta qoy, men basılma bolma. Bu jerde tıqatın zat hám joq bolma. Zarядчикке ákep berseń onda. Áne, ózi tıqsań, óship qalǵan boladı. Yaq, mınaǵan tıǵaman ǵoy. Esip qalma. Mınaǵan tıǵaman ǵoy. Qayda oynaytının hám bilemen. Yaq, kútti, basınan menen tıǵıp qoyıp turayın. Oy. Dım boladı. Нормально. Dım kelsin. Нормально isleydi. Menińkinen basqa задача joq bul jerde. Átteń, toldırıp kóriń. Átteń, tondı kelteseń. Awa. Átteń, átteń, átteń-ay. Átteń, átteń, átteń-ay. 22. Átteń, átteń, átteń-ay. Házir 10% shıǵıp baratır seniń telefonıń. Sol aytıp atqanım. Mınanı alsam. Men ne, qalay islep atır desem? Sen zaryadka qoyǵan joqsań. Zaryadka qoyǵan joqpan. Zaryadka qoyıptı. Kompyuter joqta zaryad almaydı. Ne? Men saǵan sonı mına listti qurı ákeldim ba? Nege? Shıǵarıp berdi. Nege? Hı. 12-den keyin shıǵam. Sonda sen aytqan bola bere ma? Go, brat, tilep. Men sen aytqan bola bere ma? 1 minut, jigitler, 1 minut kútemiz. Zayıp degen sen aytqan bolıwıń kerek pe? Men qılıwım kerek pe, sen aytqan? Basar ǵoy. Kóremiz házir, Ritap bottan oyınlar kóremiz. Mına jerde oyın baslanıp ketti, jigitler. Otırıń. Tak, bul jerde endi qalay ketemiz? Bul jerde taslaymız. Bul jerde oylamız boyınsha Qarapayım Qarakeń komandası kill qılıwǵa háreket etejaq. Ishte bólip atırǵan. Bul jerde kimler sekirdi? Kimlerdi kórip turmız bul jerde? Let's go sekirdi, YouTube Crazy sekirdi, DS aǵa. Hámmesi Milsteynde fight kórsetiwge jaqın bizlerge. DS aǵa bolsa bir ózi solo. Nok, molodec. DS. Oh, qaradan bar eken bul jerde. Xurshid, men bar jerde haram oynaysam, Xurshid. Tak, bul jerde kimler bar? JTM komandası aldınǵı oyında ólip ketken qarapayım Qareken komandası menen revansh ala alar ma eken? Házir awzın jawıp otır. Shıǵarıp qalǵanlar. Qarapayım Qareken komandası menen JTM. Bul jerde Rita ne isleydi? JTM Qaraqalpaq. Bul jerde granata ushıp keldi. Bul jerde joqarıdan kórsetip bergen. Access mayor. Rita ushıp keliwde. 2-2 fight. Graf. Ya, qaytarshı dawısın. Yo. Sen shagıń dep mıyaqta adamlar. Даже men ásten qoyıppan. Bul jerde. Botlar, блядь, jawıp jiberdińiz be ne? Dash, baray, DS komandası aktiv bul jerde. Rasulbek, Levkin, Angel Smert, Shımbay. Bul jaqta KR komandası kele jatıptı. Emes pe? Úsh bar. Crazy. Bul jerde úsh igrok. Tórt igrok. Bul jerde lider bar. Tamam, fight kóremiz qáne. Bul igrogımız botlaw. Ayttım ǵoy, sen bir óziń ketip qaldıń. Oynap atırǵan jigitler. Hesh kimdi úyretpeymen. Aytpaysam, adam kóp jaqqa barma. Bul jerde Gonza sheginedi. Kimdi kóremiz? Edwardtı kóremiz odan. Da, bul jerde qarap Qarekeńe Edward. Bul jerde MVP komandası menen DS jaqın. Bul jerde MVP menen DStiń faytın kóremiz. Qızıq boladı házir. Bul jerde DS. Dosların shaqırıwǵa háreket etip atırıptı. Qarapayım Qarekeń komandası, full sostav. Sake. Bul igrokımız strimnen paydalanıp atır, menimshe. Bul jerde DS qalay MVP komandasın kórmey ótip ketti. Mına kim? XS Mayor. Qarapayım Qarekeń bir minus. Qalay ol? Bul jerde Qarapayım Qarekeń komandası menen MVP komandası. Fayt kóremiz házir, jigitler. Shaqa tárepinen. Keyingi oyınlar. Keyingi faytlar. Yaqshı. MVP komandası full sostav. Oy, túsip kiyatır. Oy, túsip kiyatır. Так. Taktik oynalısıwda MVP komandası. Shaqanı kóremiz. Tárepinen Jaka nok. Shaqa bir ózi eki nok. Молодец, Qarapayım Qarekeń komandası minus. Bul jerde DS komandası MVP komandasına járdem berip jiberdi. Basqa komanda járdem berip jiberdi me? Da. Bul jerde Miyirbek nok. Levkinnen eki kill. Bitter. DS Levkin killerge toyǵan joq. Bul Deadly Squad klanınıń igrokları. Bir ózi bul igrokımız. Так, bul jerde kim bar? MVP komandasınan Miyirbek, MVP komandasınan Jaka, Sake bar. MVP 5 DS. Fight kóremiz. Nege? Bul jerde DS Rasulbek bar. Так, bul jerde Rasulbek nesi bar bul jerde? Rasulbek. Mine, bunlar. Bul jerde Rasulbek. Yaqlarımız ping bolıp atır bul jerde. Mirbek ne isteydi bul jerde? Mirbek. DS MVP komandasın jawıp jiberdi, jigitler. Bul jaqta jáne bir komandamız. Edward, lider. Let's go. Sen mınanday qıl. Sen jarıp qoyıp alarsıń. Endi mına jaqqa ortaǵa qoy. Bul jerde Eduard. Qanday? Ne deydi? Qayaqta kórdi, sol jaqta almastıradı. Рыба, waleykum assalam. Házir kiremen. Давай kir, Kvamit. Bul jerde DS komandası. Mınday Squad klanınıń igrokları bar. Levkin. Levkin qayda? Házir уже tórt kill qılǵan igrokımız. Komanda boyınsha toǵız kill DS komandasınan. DS komandası taktichnıy oynap atır, молодец, jigitler. Bul jaqta Sake degen igrokımız bar. Ne istep atır, jigitler? Ne istep atır, ne istep atır? Keyingi qolda ashıp tayarlanıp atayıq, jigitler. Oǵan deyin kórip turıńlar. Full sostav DS komandası tiri bul jerde. Так, mınanday. Men saǵan dáreshik beremen házir. Jılap atqan emes sen. Dáreshik bergende mınanday, dári qoyıp bereyin be? Stol bar jerde. Esikten shıq. Óziń bilshi, ne etip júrmen. Qaǵazın shıǵarıp berme. Ey, tur, shıǵarıp alayın. Qoyıp tur bul jerde. Waqıt bos ǵoy házirshe. Sonı shıǵarıp otırayın. Ana, tıǵıp jiber. Aw, mınaw sen oylaǵanday jeńil islemeydi strim waqtında. Bar ket jáne jaqqa. Zorǵa isleydi ózi. DSlardı jabaman qızıqqa deydi. Davay, davay. Áwmet, raxmet. Jasur Naǵmetov. Qılame, DSlardı jabaman deydi. Kór, qolıńnan kelse. Bizlerge hám kerek qızıq. DS komandasın kórdińder, jigitler. Sákeni iyt penen izlep atır. Tórt shıqtı shu. Sonday oynaw kerek oyın degende. Biledi. Ortadan bes kill qoydıq. Ol jerde strimnen kórip kelip otırıptı DSler. Sáke bir ózi emes. Молодец, jigitler, jaqsı oynaymız. DS komandasınan 6, 3, 4, 10, 13 kill DS komandasınan. Молодец, jigitler. Turshı, ústim, mine, kóship atır. Keyin de. Так, bul jerde DS. Men saǵan ne jiberip qoyayın, yaqshı ma? Qanday? Temaǵa. Davay. 50 bet bolıw kerek. Qaytsań, qaytshı bir. Короче. Bul jerde DS. Buǵan men kelip alajaq. Qızıq bolmaǵan. Edwardtan bes kill, молодец. MVP komandasınan eki kill. Aqshanı beremen, сейчас bersin. Yaqshı. Sáke, sonı aytshı birinshi. Tórt kill. Úsh kill jetemnen. Bul jaqta DS aǵa. Bul jerde de 13 kill menen. Saw bol, batır. Ishińnen shúkir, e. Ayazǵa shúkir, Abdullah. Keshe 12 keldim. Skladis. 12de. Saat 5. Yaq, túnde. DS. Al, men. Qaysı? Mına. Ne qoyasıń? Men ǵoy. 13 kill. Bul jerde Лучший Габанан, Редап, Левкин, Расулбек. Jigitler. O, sen, bratishkam, qalaysań? Waleykum assalam. Shúkir, mende bári zor. Kirmeyseń be sen? Tak, tak, tak. Praga, Praga ashıw kerek. Praga ashıw kerek, Prag. Inspeka. Baz komi qoyıp tur. Lobby kerek bizlerge birinshi. Чё там? Shúkir, shúkir. Qalay óziń? Aman, aman. Áy, zadanie islep tastap atır edim. Kim, kim? Kim, kimmen kimge? Bak. Ol. Kórseteyin, kórseteyin. Keshegidey oyın ba? Ashaman házir. Jigitler, kóremiz házir oyın. Programmamız ashılıp atır. Как? Jigitler, Assalawma áleykum bárshege, házir kirip atırǵanlarǵa. Programmamız ashılıp atırıptı. Как? Jetim komit. Oy, bu. Pingba. Tak. Tayın bolsaq, jigitler. ID parol da salındı. Bizlerde Prag, úshinshi oyın. Inspeka tárepinen ashılıp atırıptı. Insta Zvezda klanınan bular. Sizlerge ID parol Telegramda, jigitler. YouTube kanalǵa hám taslanadı. 7027. Parol. Start. 22 neshe qılamız? 22. 21 qılamız. Tak. Tak, bul jerde mınday. Tak, mınday. ID parol sizlerge, jigitler. Mine. Biraq úshinshi oyın, 146 7027 ID. Parol 1, start, 22:21, jigitler. Qáne, oyın kóreyik. Fight kórsetiń bizlerge. Tak. Kóremiz, qaysı klanlar bar eken bizlerde, qaysı klanlar aktiv eken. Tak, tayınbız ba? Mınday. Mınday. ID 146 7027. Parol 1. Start 22:21. Bul jerde JTM komandası full sostav avatarkası menen. Ins Beka bar bul jerde. Insta Zvezda komandasınan. Tepkish TM komandasınan bar bul jerde. Z Deko D komandasınan Lizard. MVP komandasınan Strach, Patriot Gaming komandasınan Phantom XXL. Qarapayım Qarakeń komandası full sostav bul jerde. Quralbay, Sake, Ixti, jáne Sake. Bul jerde Poseidon bar. Jáne igroklarımız kirip atır. XT Atlas, DS Levkin bul jerde. Kóremiz, kóremiz, kim aktiv, kim fayt kórsetedi. Brat, meniń qolım bos emes. Keyninen sabaq tayarlap atırman. Bosasam kiremen, aǵa, deydi. Boldı. Sabaǵıńdı tayarla, bitir. Sabaǵıńdı qaldırma, главный. Oyın degen tabıladı. Просто так sabaqtı ertelep tayarlaw kerek ta. Tez-tez tayarlap, jaǵdayın kirseń boladı. Normalnıy ocenkańdı alıp, normalnıy bahańdı alıp, sabaǵıńdı jaqsı oqıp júrseń, saǵan hesh kim indemeydi. Sabaǵıńdı birinshi orınǵa qoy, biraq. Bul jerde qaysı komandalarımız bar? Bes. Как? Так. Bul jerde 18 igrokımız bar. Livikte qaysısı kúshli ekenin kórsetedi bizlerge. Qaysı komanda kúshli? JTM komandasınan. Full sostav kórip turmız bul jerde. ZXT, Nexus, Kvamit, Graf. Bul jerde taǵı bir igroklarımız Tepkish DM, DS Levkin, JTM Qaraqalpaq, Inspeka. Bul jerde druzya taslaptı bizlerge. Kóremiz. Sizler menen doslasamız. Phantom, The Lizard. Kelińler, oynań bizler menen. Da, kórdim, beka ID parol. Sanok. Sanok. Keyingi golda oynaymız, jigitler. Sanok bolsa kóp adamda joq, igroklarımızda joq. Onı aytılıw kerek. Ещё bootcampke sekirmeydi balalarımız onsha. Sekiretinleri kóp, biraq degen menen aqırına shekem qarawımız kerek. Olardan iyesi bar, kewline tiyedi, jigitler. Ligimiz jaqsı, oyın tez tawsıladı. Sanok bolmasa, ol hám Erangelden azǵantaylaw waqıt shıǵar. Boladı, boladı. Так. Jigitlerimiz qalǵan waqıtta kiriwge úyrenip qalǵan. Ózi bizlerdiń qaraqalpaq jigitleri. Hárdayım keshigip júremiz bizler. Keshigip júrmeymiz. Именно sol waqıtqa taqap tirep baramız. Так. Bul jerde. Bul jerde 20 igrogımız bar. Oyınımız baslanıwǵa jaqın. Bul jerde 24 igrok boldı. DS, Levkin, Nurlan kirdi. 25, Poseidon, Insbeka, Million komandası kirdi. Bul jerde Ajel, JTM komandasınan Qaraqalpaq bar. Bul jerde Patriot Gaming komandası kirdi. Fantom bar bul jerde. JTM komandası bar. JTM, TM degen komanda bar bul jerde. Jáne bir márte aytıp ótemiz. Graf, Kvamit, ZXT, Zeus, Neus degen komanda igroklarımız bar. XT Atlas, The Lizard, Qarapayım Qarakeń komandası bul jerde full, Sake, eki Sake, XT Quralbay, Let's Go Mamont, MVP komandası full bul jerde. Qalpaq Nukus deydi. Mirbek, Strach, Sachko. Tak. Beka qayda? Beka, oyındı basayıq. Patriot Gaming komandasınan Dava kirdi bul jerde. Bizlerge oyın kórsetejaq bular. Altı igroklarımız bar. Bizlerdiń ishimizde házirshe jańadan ósiwge tayınman, ósemen degen igroklarımız kóbirek bul jerde. Bizler jas áwladtı ósiremiz. Kiber sportsmenler shıǵaramız birgelikte. Birge ósemiz, jigitler. Baslayıq. Beka. Baslayıq, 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 Beka. Bul jerde Bekamız esitip bizlerdi. Jigitlerimiz Livikte. Kóremiz, qanday oyınlar kórsetken bizlerge. Waqıt 41 sekund. OBS-ten 34 sekund. Kóremiz, faytlar. Ol jerde bárin minus islegen kirdi ma, ne istedi? Bıǵıp kettik ǵo. Tak. 7M bizlerge fayt jaqsı kórsetti, jigitler. Men bul komandaǵa isenemen. Jigitler, sizler qattı. O. Qaysısın kórsetemiz bul jerde? Qaysısın kórsetemiz? DS komandasınan Levkin bar bul jerde. Sonı tawıp alayıq qáne. Levkin. Bir ózi túsip, bir kill házirshe, normalnıy. Ol jaqta Qarapayım Qareken komandası nok, kim nok etip atır, kim tilesip atır sizlerge? Bul jaqta jáne bir 7M komandası da nok. Kúshli-kúshli komandalarımız, old komandalarımız nok bolıp atır. Insbeka. Qaysı komanda fayt qıladı? Qaysı komanda? Tak. 7M Kavamit bul jerde. Kavamit bul jerde emulyator bolsa kerek. Jigitler, emulyator kúshli degen menen emulyatordıń oynawı qıyınshılıǵı hám bar. Soyaǵınan túsinip jigitler. Emulyator ózi almay. Bul jerde fayt Levkin tárepinen, DS komandasınan. Molodec! MVP komandasın jawıp jiberdi. Duo eken. Beka menen qosıp. Bul jerde kimler bar? Kimlerdi kórip turmız? Hesh jaqta qızıǵı joq, menimshe. 7M Kuvamit. Bir ózi qaldı balanıń. Bul igrokımız bir ózi. Kim fayt kórsetti bizlerge? Sake. Sonıń ortasında Qarapayım Qareken komandası full minus. Sake bir ózi qalıptı. Usı kúnleri Qarapayım Qareken komandasınıń oyınları ulıwma ashılıp júrgen joq, jigitler. Poseidon bar bul jerde. Bir ózi kiripti. Patriot Gaming menen 7M Qaraqalpaq igrokları bul jerde faytqa ele kirispedi. Ortada bul jerde hesh kim joq edi. Poseidon baratır bul jaqtan. Ne istep atsań, ne istep atsań? Tak, bul jerde Levkin jáne bir kill boldı. Рядом с игрока. Bir ózi tórt kill. Molodec. Tek molodec deymiz bularǵa. Bul jerde D komandası. Ózbekstanda kúshli komanda Danger Esport komandasına uqsatıp, D qoyıp alıptı bul igrokımız da. Qaraqalpaq bolsań, Qaraqalpaqstan komandaları kóp ǵoy, sonsha klan. Men óz pikirim jeke, jigitler. 7M Kuvamit igrok bul jerde Daga tárepinen atakaǵa ushıralıp otırıptı. 7M Kuvamit minus. Ol jaqta kimler kiyatırıptı? MVP, let's go, Atlas, Deko kiyatırıptı bul jaqtan. Tayınbız ba, Patriot Gaming? Tak. Granata zıńǵıtıwda. Tak. Bul jerde kim bar? Bul jerde Poseidon bar. Bir ózi kirgen, jáne de gruppamız. Jetem i Patriot Gaming komandası. Bul jerde solo igroklar jáne Patriot Gamingnen bir minus. Bul igrogımızdıń lednigi bar eken. Men biliwim múmkin, bul donator. Poseidon bir ózi ne isleydi bul jerde? Tak. Jetem Qaraqalpaq. Jaqsı igroklarımızdan biri. Bul jaqta fayt kóremiz. Bul jerde kim fayt kórsetiwge jaqın bul jerde? Bul jaqta full sostav. MVP Jaka, Qaraqalpaq Nukus, Nurlan hám de MVP Mirbek. Bu jaqta Patriot Gaming, Jetem Qaraqalpaq. Fayt jaqın arada joq, jigitler. Ha, komandalasların shaqırıwda, ha, baslar islepti. Jáne full. Bul jerde faytqa tek bular jaqın. Úshinshi menen birinshi komandamız jaqın házirshe faytqa. Bul jerde MVP Sachko ne islep atır? Boldı, boldı. Saparmurat, Saparmurat, Saparbay, Saparmurat, давай. Telegram ID parol taslap jiberse, потом, iltimas. Boldı, Telegramǵa ID parol taslanadı. И YouTube kanalımızǵa hám taslanadı ID parol. Bul jerde Fantom nok. Ne istep atır? Bir nok bar. Eki nok. Kúshler teń astında ketip atırıptı. Ol jaqta full sostav tur. Utqanıńız benen kóremen deydi. Tak, turǵızıp aldı. Jetem qaraqalpaq. Igroklarımız úsh komanda qaldı oyınımızda. Eki full komanda и jáne bir igrok, jáne bir komandamız úsh igroktan ibarat. Úsh igroktan ibarat bir komanda и eki full sostav. Kóremiz, qaysı komanda kúshli eken. Patron Gaming komandası kúshli, jigitler. Opıt bar bul komandada. Úsh igrok bolsa da. Bul jerde fight. Sachko aktiv bolıp atır fightta. Komanda eki nok. Как? Sachko emeklewde. Ol jaqta MVP Miyirbek qarap turıptı. Zonaǵa kiriw kerek, Miyirbek, zonaǵa. Ayttım sizlerge, jigitler, Patriot Gaming komandasında opıt bar. Tepkish Team komandasında Zedeko. Gaming komandasınan Dava jáne bir nok qıldı. Ol jaqta MVP komandasınan eki nok. Retro Gaming komandası úsh igrok bolsa hám qıynap atırıptı igroklarımızdı. Молодец. Ayttım sizlerge, jigitler. Retro Gaming komandasınan топ 1. Bul jerde oyınımızdı ashıw kerek. Beka qayda? Beka. Молодец, jigitler. Jaqsı oyın kórsettińler. Bizler endi Patriot Gaming komandasın maqtawımız kerek. Patriot. Aha. PTG. Boladı ǵoy. Jigitler, boladı fragımız. Bul jaqtan. Bul jerden Beka qayda? Beka. Beka. Beka joq. Sonshanıń bári qaraqalpaq jigitler. Tak. Tayas aǵanı shaqıramız. И bolmasa, Sasha ashıp beredi bizlerge. Как komandasınan Margos. Nitpa. Sálem, aǵa, qalaysız? Jaqsımız? Jaqsısızlar ma? Так. Tak, jigitler, lobbimiz ashılajaq. Tak, mına jerde mınanday, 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 mınanday. Bizde anday ne joq, jigitler. Aldınǵı oyınlarıńızdı bitta izge qaytarıp kóre beresizler. Hámmesi сразу сохранить etiledi bizde de. Beka. Aldı. Batam. 157, brak. 26. 77. Haydi. Brak. Tórtinshi oyın. Tak, bizde de ashıldı. Brak, tórtinshi oyın, 157, 37, 26, jigitler. 26, ya. Haydi. Házir taslanbas, bul jazbap. 77, jigitler. Start. Как, nerde? 49 jazılǵan bolsa. 23, 00. 00. Tak. Tak. Brak ID, parol tasaldı, jigitler, kiremiz. Tak, parol 77. Bunday. Kók. Как? Bul jerde waqıt 23:00. Значит, waqtımız servis как скриптонит. Házir waqıt ózgeredi. Так. Ol jerde ins komandasınan BK, Qaraqalpaq Nukus 7M, Kvamit, KR komandasınan Kix, Avalon, Patriot Gamingnen Phantom, Eduard, Diman, Nokius, Pokius shıǵar, menimshe. EBB komandasınan Jaka, Miyirbek, Mırzabek igroklarımız bar. Graf. Так, bul jerde bunday. Twitter. Mınday qılamız. Ayaǵım, biraq молодец, Levkin deydi. Bul jerde videolarımızdan qırqıp alǵan. Qıyınshılıǵım bar. Soyaǵınan. Bul jerde fight, Levkin tárepinen, DS komandasınan. Молодец! MVP komandasın jawıp jiberdi. Duo eken. Молодец. Jigitler, aktiv bolamız, jigitler. Jaqında turnir. Registraciya ashamız, Quday qálese. Sizler aktiv bolsańlar, sizler aktivligińizdi kórsetiń, jigitler. Biz TDM turnir, TDM turnir tez-tezden. И duo, otryad, solo, hár túrli turnir ótkizemiz, jigitler. Sizler aktiv bolsańlar boldı. Sizlerdiń aktivligińizdi kórgim kelip tur, jigitler, men. Turnir degende hár kúni qılǵım keledi mende. Men tayın, sizler tayın bolsańlar. Bul jerde igroklarımız bar. Ana, zakrep qılmappız ǵoy. Как? Jigitler, jaza bermeń, jigitler, jaza bermeń. Meniń tekstlerim qalıp ketip atır joqarıda. Waqtımız az qaldı. Telefon deysizler me? Telefon, funny moments PUBG. Telefon как, iPhone emes. Boladı, Redmi ǵoy. Kúshli emes telefon, просто kompyuterge jalǵap stream qılıp atırman. Opıtını isteseńler, háreket bolsa, hámme zattan islewge boladı, jigitler. Ózińizge baylanıslı. Úyret deseńler, úyretemen. Birge stream qılaman deseńler, qılıń stream. Tak, bul jerde waqıt 1 minut qaldı, jigitler, 1 minut, 1 minut. 45, sol, 45. Redmi bolǵannan keyin 45 ǵoy. Mi bolǵanda edi. Xiaomi'diń Mi bolsa 60 boladı, normalnıy. Aytılıwı ol 60 dey beredi. 45 ǵoy. Ne qılayın bolǵanda? E, Sasha? Чё там? 23:00 boldı ma? Igroklarımız tayın. Kór, bılay-bılayına. Kirip atqan adamlar jaǵdayına qara. Bolmasa baslay ber. Qoyıp ber dep atqan bolsa, kútip tur, kúteyik. Bolmasa basla. Как? Так. Igroklarımız biz tayınbız dedi. Waqtımız 14 sekund. Tak. Bul jerde. Tak, mınday, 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 mınday. Basqanda da endi alıp taslaymız. Tak. Sekirip bolıppız ǵoy. Jigitler qayda sekirejaq, bizlerge qayaqta fayt kórsejaq? Bizlerge qayaqta fayt kórsejaq jigitlerimiz? Ground House-ta fayt pa? Yaq, Milstein. Milsteinde úy qılıp aldıq bizler. Beka, bizlerge oyın kórset, Bekas. Как bul jerde? Beka. Bekanıń janı az. Sonik bolıp tústi bul igrokımız. Bul jaqta KR Avalon nok JTM tárepinen. Insbeka Graftı nok etti. Молодец, уважать etti. Jigitlerimizdi húrmet etti. Молодец, JTM Kvamit. Óziń igrogıń, bir igrogıń ólip ketti, biraq birewdi nok etip, давай etpeyseń. Saǵan da respekt, biraq. Bul jaqta Levkin. Birewge túsip oynawdı jaqsı kóredi eken bul igrogımız. O, frakciya. Bul jaqta JTM Kvamit penen Insbeka toqnasadı házir. Áne oyın Insbekadan. Bárkalla, házirshe Bekada adaspasaq. Eki kill. Levkin tárepinen bir ózi Sonik. Levkin bir ózi ne isteydi bul jerde? Ortada igrokımız. Strim baslayman dewshiler ushın, jigitler, oylanbań, baslań, birge isteyik, strim. Как раз, jigitler, men bir ózim hám jaqpaydı bir ózime. Birge isteyik, kelińler, sizlerge úyretemen ózim, qalay zatta islew kerek, qaytıp islew kerek. Sharayatıńız qanshelli jaqsı bolsa, sonshelli jaqsı, jigitler. Как, Telegram kanalı, TP, hámmesi sizler ushın. Biraq anıq isleymen dewshiler ushın bul бесплатный, soramayman, pul soramaǵanman. Просто так. Anıq isleymen dewshiler ushın. Qálegen kanalıńızdı taslaymız. TikTokta bolsa TikTogıńızdı taslaymız. Jigitler, keliń. Strim qoyıp birge. Bul jaqta Avalon nok. Bul jerde eki igrok. Kimler júr bul jerde? Kimler júr? DS Levkin bir ózi qıynap atır balalardı. Bul jaqta Patriot Gaming top alǵan komandalarımız igrokları. Bular oyında jaqsı keyin shıǵadı. DS Levkin, DS Levkin taktik oyın kórsetip atır bizlerge. Bılay aylanadı, bılay aylanadı. Qıyın boladı saǵan, Levkin. jerde fight. Qayda baratsıń, Levkin? Artıqshasıń bul jerge. Qaraqalpaq nok bul jerde. Levkin bul jerde. Sırtta kimler bar? Keyks nok. Vinetu bar. Avalon bar bul jerde. Qayǵısı loblaw. И ishke kir. Úshewinde janaǵı. Ay, молодец. Qaraqalpaq hárekette. Bul jerde Patriot Gaming, aldınǵı oyınımızdıń top alǵan igrokı komandası menen minus. Patriot Gaming komandası minus, jigitler. Top 1 alıp edi aldınǵı oyınımızda. Tak, ol jaqta kimler bar? 12 igrok. Ol jaqta fight kóremiz. Qay jer bul? Aqua qanday? Aqueduct degen jerde fight. Jaq, jaq. Qaydasıń? Bizge fight kórsetedi bular. MVP Jaka bar bul jerde. Jaka, bir óziń ne istep júrseń bul jerde? Shaq esitiwde. Bul jerde Sasha lootlaw menen bánt. Bayaǵı aytpaqshı, jigitler, bul jerde Zodiac alamız. Kóreyik, Rossiyadaǵılar ushın oyınlarımızdı kórsek. Ex. Ey, уважать etiw kerek, jigitler. Bunday bolmaydı. Tak, bul jerde Miyirbek ne istep atır? Igrokların qaytarıw menen bánt. Bular full sostav ещё. Full sostav, весь full sostav. ZDK Blessed, Extelzi, Zodiac hám de Mefishka. Bul jerde fight boladı. Kórdi me, kórmedi me? Tak, bul jerde Mefishka izge sheginiwde, 4-ke 4, full sostav. Bul jaqta jáne bir full sostavımız bar. Oyınımızda úsh full squad. Mefishka bir ózi edi. Jaka tárepinen nok etildi. Добитый menen. Zodiac Blessed oyınımızda. Bularda bir minus. Átteń, sonda bul jerde 14 igrok bar eken, qayaqta qalǵanı? Ha, úsh mıyaqta, jáne úsh igrok. Milseyndi. Ha, Milseyn tazalaǵan igroklarımızdı umıtıwǵa bolmaydı. Bul jerde Rossiyadan igroklarımız bar. Jigitler, abaylaw kerek pa Rossiyada, a? Stabilnıy 20 pingpe oynaydı bular. Bul jerde tórtewi aktiv. Zodiac ne isteydi bul jerde? Zodiac. Jaka fight. sóylep, aytıp sóyle. Qıynalıp atır bul jaqta igroklar. Bul jerde mınaw igrokımız qaytarıp atırıptı. Endi faytqa kirisiwde. 4-ke 4 endi. Endi kórsemiz. Jigitlerimiz asıqpay, asıqpay etip oynap atırıptı bular. Zodiak ne islep atır? Zodiak. Bir minus. Qalpaq Nukus. Ex, kórmey qaldı bul jerde Jakanı. Blessed. Bul jaqta Mefishka qalıp qoydı. Mefishka ne isteydi? Mefishka. Bul jaqta bári nok. Nurlan ne isteydi bul jerde? Bári nok edi bul jerde. Nurlan. Komanda igrokların shaqırıwıń kerekseń sen. Ol jaqta Mefishka ne isteyjaq, Mefishka. Bul jaqta fayt baslanıp ketipti ǵoy. Tak, Edvardtan oyın, Edvardımız da bul jaqsı igroklarımızdıń biri. Tak, bul jerde kimnen fayt kóremiz? MVP Mırzabek jaqın eken bul jerde. Avalon fayt kórsetip atır. Edward ne islep atırıptı? Kóriw kerek, bul krıshada bir igrogımız. Al. Minus Avalon. Yoq. X qutqarıw boladı bul jerde. Qutqarıw háreketinde oylaǵanımız 2X. Bul jaqta jáne bir Mefishkamız bar bul jaqta. Qız bala uqsaydı bul igrogımız. Ol jaqta igroklarımız kórip qoydı. Járdemge kiyatır. Kim fayt kórsetip atır? Menimshe, Edward. Kim bar, kim bar, kim bar, kim bar, kim bar, kim bar? Turǵızıp alıwǵa boladı. Bul jerde bul komandamız tazaladı. Mıts endi. 16 igrok. Full sostav, ещё eki solnik. Bul jaqta Nurlan kútip alıwda zonadan. Full sostav. Nevrishka minus, Nurlan tárepinen. Full ashıq qaldıń, Nurlan. Ay, молодец. Waqtı bar uqsaydı igrokımızdıń. Bir kózi hám azayıptı. 1 vs 3. Oyın kóremiz balalardıń. Bul jerde jigitlerimiz. Bul jaqta Mırzabek kiyatırıptı. Nok. Oyın tawsıldı. Молодец. Nurlan jaqsı oynadı. MVP Dima Edward. Poxuyus degen igrokımızdan 5 kill menen top 1 jigitler. Usı oyında sabır ne ekenin kórsettińiz, jigitler. Aktiv bolıp, oyın aqırına shekem bir-birińizge járdem berip, jaqsı oyın kórsettińler. Bárshege raxmet. Sasha, Zodiac degen bul jerde Rossiyanıń igrokları bar, jigitler. Bir komanda úshinshi orın aldı bular. 6 kill menen. MVP komandası ekinshi orın, 6 kill menen olarda. Birinshi orın 5 kill menen top 1, jigitler. Poxuyus, Dinamo, Mırzabek, Edward. Keyingi oyın. Tayın bolsaq, alsaq keyingi oyın, jigitler. Bul jerde killer, jaqsı kill islegen dep Jakanı kórsetip atırıptı. Jaqsı taktik, normal oyın kórsetken bul jerde Kix deydi, KR komandasınan. Bul jerde Mırzabek aqırǵı killdi islegen deydi, последний кровь. Eń aqırǵı killdi islegen bul jerde MVP Mırzabek eken. Tak. Aǵayinler. Bul jerde Qarekeń Family komandasınan eken. Bizlerge esletip ótip atırıptı. Bul jerde 5 kill menen qarap Qarekeń Family eken. Tak. Bizde de lobby ashıp beretuǵın bar. Sasha degen balamız bar eken. Qarekeń Family. Tak. Bul jerde oyınımız ashıldı. Tak. Bul jerde ne istep atır? Komandaǵa bir qız shaqırıp alayıq. 18, mınday. Endi qaytıp qızamaytınday boldı. Házirgi Inspega bar, Sasha Zodiak. Házir bul jerden ne qılamız? Tez-tez jiberiwim ushın sizlerge. qoyǵan ne edi ǵoy, добить etip atır da, pulemyotta tındırmay atıp, biraq sol ǵoy. Waqıt. Так. 157. Копировать. Parol 69 deydi. Jigitler. Parol ózgerte bermedi, a? Так. Besinshi oyın. Baspaysaq. Besinshi oyın. ID. ID. Parol. 69. Start. 23, 23, как mınanday bolsa, 23, 32. 33. Mınday, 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 mınday. Как mınanday, mınday. Как, mına jaqtan isleymiz, mınday. Isleyik tayınbız ba? ID paroldi salıp atırman. Так, mınday. 39. Gáp bul jerde 33 bolǵannan keyin 8 minut. Kiremiz. Так. Men oyınnan shıǵıp kettim ǵoy. Bul jerde. Kirem biraqqa, kiremiz, kiremiz, kiremiz biraqqa. 20. 167. Ay, молодец, raxmet. Levkin bul jerde Zodiac. Wow, bir qızdı shaqıraman dep, shıǵaramız dep, basqa qız keldi ǵoy. Bul jerde JTM Comedy, JTM komandasınan qaraqalpaq. Jaqsı igroklar bular. Óziniń normalnıy oyınların kórsetip atırıptı bularımız, igroklarımız. Sharshadık pa deymen, tildiń semi shıǵıp ketti ǵoy, jigitler. Как? Aktiv bola beriń, jigitler. Ayaq astınan men bilemen. Kim aktiv bolsa, solarǵa yuz salınadı jaqın arada. Men bilip otırman, kim aktiv, kim ne qılıp atırıptı, kim islep atırıptı. Wa aleykum assalam. Shúkir, zor bári boladı. Raxmet. Deadly Squad, DS komandasınan. Raxmet. Kórinbeysizler ǵoy, turnirdasızlar ma, jigitler? Keliń, bizlerden oynań bir, bizler menen birlikte aralasıń-aw, umıtılıp baratsızlar ǵoy. Baǵana seniń, sizlerdiń Deadly Squad degen DSG man jaqsı oyın kórsetti. Sóytip oyınlardı kórsetiń bizlerge. Ay, sóylep otıramız ǵoy. Sál aktiv bolsańlar boldı ǵoy. Kiremiz, go, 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 jigitler. Как, qalay 23:35? Kire almaysızlar ma? Leshpin degen cheater emes pe ózi? Inspekadan jaqsı oyınshılar ústinen jalbı kep atır, cheater emes pa dep. Beka, sen óziń oyınnan qalıp atsań, Beka, aktiv bolıp oyınıń kórset bizlerge. Áne, sóylep otıraman ǵoy, Kvami. Dalaǵa shıǵıp ketemiz jańa. 23:35 depti. Qáne, háreket et kiriwge. Waqıt bolıp qaldı ma? Waqıt bolıp qalıptı ǵoy, jigitler. Bizler barına qanaǵat etip, oyındı baslay beremiz. Sizler aktiv bolsańlar, до конца tańǵa deyin otıramız ǵoy. Sizler kiriń ǵana, sizler oynań. Как? Let's go, jigitler, baslayıq. Beka, ana baslandı degen jazıwdı kórdiń be, Beka? Waqıt boldı degen. He, Beka deppen ǵoy men. Sasha degen igrogımız bar bizlerdiń, oyındı baslaytın. Kettik, Sasha. Basla. Umıtıp kettim ǵoy deyim. Bizlerdiń igroklar prikol túsinedi. Так. Oyın baslandı, jigitler. Aktiv bolamız. Qollaymız balalarımızdı. Baslay ber deyjegim ǵoy. Уже baslanıp boldı. Raxmet saǵan. Mında. Sasha. Так, bul jerde. Minus bolsań da. Qayaqta fight? Jáne Milstein ba, jigitler? Fight qayaqta kóremiz, fight, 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 fight qayaqta kóremiz? Молодец, DS aǵa. Oyında. Oh, jigitler. Qazaq sóylep jiberdik, úzir. Deyarli Squadis komandası full jigitler bu jerde. Qorqıw kerek bulardan. Deyarli Squadis. Aǵa, Amjad, Rat, Rasulbek, Levkin. Kim fight kórsetip atır bizlerge? Kim fight? GTM komandası da bar bul jerde. Zodiac igrokları bar, Zodiac. Bular. Minus. Hadi minus, Levkin. DS aǵa tárepinen bir nok. Otvet jigitlerden. Rossiya komandası menen ózimizdiń komanda. Kóremiz qáne. Jigitler. Oyın kórsek. Qáne, qáne, qáne. Úsh full sostav edi jigitlerden. Bir-birden minus bar bularda. Úsh igroktan úsh komanda bar bul jerde. Milsteinde. Qáne, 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 qáne. Kim oyın kórsetti bizlerge? Ayshen degen qızımız bar eken bul jerde. Shıǵarıp qaytıwda. Bas degen bulardıń. Full sostav. Oǵan deyin Zodiac ne isteydi, Zodiac? Bul jerde kórip turǵanıńız, aǵa tárepinen jáne bir minus. Молодец, DS. Rasulbek tárepinen bir nok. Bul jerde Rossiyanıń komandası tazalandı. Házir bul jerde qaytarıladı jáne full sostavlar. Aqırına shekem, jigitler, kóremiz oyın. Bul jerde DS aǵa tárepinen oyın kóremiz házir. Qaytıp keldi. Bir emes, eki nok. Bir minus házirshe. Aǵa tárepinen jáne oyın. Ayshın keldi bul jerde. Oǵan erakti. Молодец. Tawsılmaytın fayt. Ne degen faytlar? Ol jerde 7M komandası ne isteydi? Taza 7M komandası tárepinen tazalandı bul jer. DSM joq endi. Zodiac klan da joq bul jerde. Tap-taza boldı, jigitler. Bir maydanda. 7M Kvay tárepinen ortasına kirip barıp tazalap shıqtı. Jigitler, 7M komandası, 7M komandası, jigitler, kúshli komanda. Kórdińler oyında. Qaytadan barıp kelsem, bári tazalap tasladı. Beka, ne istep atsań, Beka? Oyın kóreyik. Jetip beredi bular da. Kútemiz. 3-ke 2 igroklarımız. Shaqıratında ne bar? Shaqıratında shaqıratın jer bar. Bul jerde ne deymiz? Sasha, bizlerdi esitip tursıń ba, Sasha? Keyingi oyınǵa ashıp tayarlap otırsań, zor bolar edi. Balalarımız jıynalıp turıptı. Balalarımız oyınǵa qoymay atırıptı. Saǵınıp qalǵan braklarımızdı. Kópten beri bolmadı. Jigitler. Kóreyik, 3-ke 2, keliń, aralańız, uzaq qoysań. Qayaqlarda jol basqanın kóreyik bulardıń. Bılay kelip, bılay kelip, bılay ketip qalıptı da bular. Sen neseń? Bul da sol. 7M qay jaqlardan keldi? Как sol jerde. Hesh jaqqa ketpepti olar. Как Sasha ne qılayın degende, jańa keyingi oyınımızdı ashıp tayarlap otır. Jaqsı bolar edi. Keyingi oyındı baslap jibersek srazu. Jigitler. Strimge bir kirip shıqsańlar, kóresizler. Men sizlerdi kórdi dep oylap atırman. Oyınımızda bes igrok, 3-ke 2. Biri, jigitler. Qasında Sasırbek degen igrokımız bar. Ol da jaqsı igrok uqsaydı. 7M 5 insta juldızlar. Bul jerde jaqın faytqa. Beka nok. Átteń, sonsha kelip edi. Oyınımız 7M komandasınıń top 1 menen juwmaqlanatuǵınǵa uqsaydı. Kóremiz bul jerde. Sasrısbek degen igrokımız bar eken. Jigitler, qorqıw kerek. 7M komandası kúshli eken. Bul jerde 7M qaraqalpaq ne isteydi? Kórip turǵan uqsaydı. Oy, bul daleko. Davay, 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 oyın tawısıp taslayıq. Altınshı orın bar ma? Altınshı orındı izge qarap qaytarıp kóresiń videonı. E, orın deppen ǵoy, altınshı oyın de. Bizde de Beka ma, Sasha ma birew bolǵanda ashıp taslaytın. Házir birewine xabarlasam. Сразу ashıp taslaydı jigitlerimiz. Jigitlerimiz. JTM komandasınan top 1 jigitler. 7 kill menen. Good komanda, biraq good komanda uqsap kórsetti oyındı. Молодец, jigitler. Jaqsı oyın kórsettińler. Hámmesinde kill bar. Молодец. Qızıq oyın kórsettińler. Так, молодец. Jigitler, oyınımız az ashıladı. Tak. Altınshı oyın bar. Tak. Bul jerde bir igrok kerek bolıp tur maǵan. Tak, bul jerde bir igrok kerek bolıp tur maǵan, bir igrok, bir igrok, bir igrok. Tak. Házir mikrofon óshire almay qaldım. Házir kiremen, Sasha. Bul jerde birewińiz maǵan xabarlasıp ketiń. Shıǵaman srazu. Aha. Kettik. Go. Tak. Jigitler, boldı. Men tayın. Все, tayın bolsańlar boldı. Как, bul jerde OBS, mınanday, mınanday. Házir ashıladı. Servisten skript. Mınanday, mınanday. Как, mınanday. Jigitler, kiremiz. Mınday. Как. 39 parol. ID. Frag. Altınshı oyın. ID. Parol. 69. Start. Gáp neshe start? Házir parol taslap qoyǵan bolsaq. 23:58, 59 qoyayıq. 3. 58 alamız. Так, 9 alamız. Jigitler, jigitler, kiremiz oyınǵa. Oyın bar, altınshı oyınımız bar. Так, mınday, mınday. Как, как, как. Mınanday. Qulaǵımız qop-qop, sen 27 dawıs. Как. Bul jerde. Altınshı oyın ID mınanday, mınanday. Как. Men tayınman, sizler tayınsızlar ma? Jigitler. Как, bul jerde. Как. 60 M, K, KM qanday mınaw? Oybay. 60 kilometr H pik. Tititikius degen igrokımız bar. Bul jerde Zodiac komandası full sostav. Kiremiz qáne, oyınımız azǵantay waqtımız bar ele. Bul jerde 59 bolsa. Как, mına jerde waqtımızdı azaytıwımız kerek eken da. Yoq, bul jerde waqıt uzayıq. 52, 7. Kettik, go. Oyın. Lezat 7M. Kwamit, jaqsı igroklarımızdan biri. Mila. STDKS. Как, odan keyin. Jigitler, jaqında normalnıy qılamız hámmesin. Izbe-iz, izbe-iz qattı sákire bermey, normalnıy qılayıq dep atırmız. Birden sákirgen jaraspaydı bizlerge. Как. Так. Kettik, kettik, go, aktiv bolamız, jigitler, aktiv. Нормальный. Jigitler, statistika bári нормальный, bári zor. Azǵantay waqıtlarımız qaldı. Dep qalayıq qáne. Kim kúshli, kim jaqsı oyın kórsetip, kóremiz bárin. Kók. Parol ID durıs. 174 02 89. Brat, TDM qoyıp jibereyik pe? TDM? Onı aytıp qoymasa qıyın boladı da, jigitler. Máselen, házir 8-ge 8 oynaymız dep, ya bolmasa bir 4-ke 4 oynaymız dep aytıw kerek. Házir kóreyik waqıtqa qarap. Ya, házir endi qarashı, sonsha igrolar bar ishinde. Házir waqıtqa qarap kóremiz. Waqıt bolsın. Bolmasa TDM. Jigitlerimiz ózi taqalǵan waqıtta kiredi da bizlerdiń. Tak. Tak. 10 игрок. Нормальный. Bul jerde qaysı igroklarımız bar? Biytanıs igroklarımız kelipti, молодец. Aha. Bildim. Молодец, Саша. Patriot Gaming komandası kelip atır házir bizlerge. Sastarbek kirip atır komandaǵa. Endi qaydem endi? Óziń sheship al. Sen ǵoy ashıp atqan. Jigitler, 1 minut qaldı ma? Tak. Saz Rojibek kirip atır komandaǵa deydi. Kire bersin. Breslench bar, Room bar. Bul jerde как atların aytıwǵa qıyın men ushın, jigitler. Tipochek, Krip, Ебать, Sasırbek, Sasıresbek, Jetem, Qaraqalpaq Patriot Gaming, DS, Levkin, X Power, Lizard, Jetem, Kvamit. Fight kóremiz házir, fight bulardan. Oyın kóremiz házir. Так, Patriot Gaming Ziko bar bu jerde. Так, так, так. Oyın baslanıwǵa jaqın, jigitler. Baslandı. Qáne, fight. Frag bolıp atır ma? Bolıp atır frag. Keshe siziń PUBGtıń depti. Ne boldı, qızıń taslap ketti ma? Как? Baslandı. Qáne, bárshege áwmet, jigitler. Oyın kórip. Normal oyın kórsek, qáne. Tak, mınday, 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 mınday. Tak. Tak, tak, tak. Bul jerde Emiliya. Mila ma? Qanday? Bul jerde qayaqqa túsip atır jigitlerimiz? Qayaqta, qayaqta, qayaqta? Nege? Ground House, jigitler. Jigitlerimiz Ground Houseqa túsip atır. Jetem Qaraqalpaq vs rossiyskiy komanda, jigitler, bular. Rossiyanıń komandaları. Rossiyanıń igrokları bular. Kóremiz bizlerdiń Qaraqalpaqstan igrokları qanday. Specialno, jigitler, sizler ushın Rossiyanıń igrokların shaqırdım. Oynań qáne Rossiyanıń olar menen. Rossiyanıń igrokları menen oynań qáne. JTM komandasın kóremiz házir kúshin. Молодец. Bul jaqta qayaq, kim mınaw? Bul jerde Novak, JTM Komit. Levkin degen. Kim bar? Dáslepki nesip berdi Levkin. Qoshataq JTM komandasınan oyın kóremiz házir. Nok bolıp qalǵan bul jerde bir igrogımız. Bul jerde Patriot Gaming komandasınıń igrogı Ziko. Молодец, jigitlerimiz. Rossiyanıń jigitleri, молодец. Jaqsı oynaydı eken. Qayda baratırdıń, qaraqalpaq? Bizge oyın kórset. Bul jerde Rossiyanıń igrokları bar, jigitler, oynayıq, qáne. Oyınımızdı kóreyik. Kimde fight? Bul jaqta fight. DS Levkin tárepinen. Bir ózi qıynap atır igroklardı. Búgingi fragımız. DS komandası bul, qaysı klanǵa tiyisli desek, Diablo Squad klanına tiyisli DSlar. Bul jerde, bul jerde turǵızıp atıptı. Levkin kiyatır. Minus. Eki igrok. Qayda? Ol basqa jaqta bul igrok. Qaytarıp alıwǵa boladı. Mashina menen qayda baratır igroklarımız? Bul jerde mende emes, sizlerdi qatıp atır, jigitler. Kóp bul jerde slayd, ne isteydi slayd? Bul jerde fightqa toymaytın komandalarımız. Igrokları, Alps, bilmeymen, mına komandalardıń igroklarınıń atların aytıw qıyın, jigitler. Dropqa keldik házirshe. Piktegi igrogımız. Bir kill. Bul jerde Tipochik. Bul komanda igroklarında úsh kill. Eki, eki kill. Bul jaqta igrok taba almay júrgen bul komanda fight. Bizlerge fight kórsetejaq. Dım shaqqan komanda eken. Urıp qoydı. Kolya Pro PUBG. Salam. Óziń qalaysań? Tamam ba? Kir PUBG-qa. Oynaymız birge. Zikko tárepinen birewi minus. Áne, japtı. Молодец. Men quwandım sizlerdiń oyınlarıńızdan, jigitler. Bul jerde Slend ne istep atır, Slend. Bir kilo bar. Solo. Bul jerde Tipochik. Sas Respekti izlewde házirshe nok bolıp. Bu jaqta fight kóremiz házir. Kaska kórine me, jigitler? Kaska degen bar. Oǵan mas oyın kóremiz degen úmittemiz, qáne. Как? Bul jerde Xboberden oyın kórejaqpız. Bir ózi solo. Xbober, что делаешь, что делаешь, Бобер? Он лутает дроп. ZM что сделал? Посмотрим файт. Молодец. Сломился. ZM komandası menen Patriot Gaming komandaları jaqsı oyın kórsetip atır házirshe Rossiya komandalarına qarsı. Bul jaqta jáne bir igroklar bar, Rossiyanıń igroklarınan Zodiac. Full sostav eken, jigitler. Tak, Patriot Gaming, ZM, eki igrok, sizlerden úmit etemen, jigitler. Bul jaqta jáne Sasrıspekten úmit etemiz. Xbober bar bul jaqta jáne bir Rossiyanıń igroklarınan. Olar da aktiv, jigitler. Почти 50% igrok fragımızda Rossiyanıń igrokları. Qaraqalpaq, abayla! Qattı shustrıy igrok eken bul Xbober. Atpasań ne aytaqsań, buwıp óltirejaqsań ba? Gaming komandasınan jáne bir minus. Molodec sizlerge, jigitler. Tak. Bul jaqta ne boladı házir? Ayshen bar, Zodiac klanı full. Ayshen nok. ZM hám de Patriot Gaming quraması. Bir komanda shıǵarıp otır házirshe. X Tells degen bir kórdim jáne. Átteń. Jetinshi karta. Sizler aktiv bolsańlar bar, jigitler. Davay, sorań. Jetinshi karta, jetinshi karta dep Telegram jazıń. Sraz baslap jiberemiz. Aktiv bolsańlar. Bul jerde почти sizler qansha bolsańlar, Rossiya komandaları sonsha tayın tur ǵoy. Sebebi ol jaqta saat 10, jigitler. Endi qızıs. Patriot Gaming komandasınan Zikka bir ózi. Házir bul jerde qalǵan besewdiń bári. Yaq, bul jerde Sasrıspek bar bul jerde. Zikko, sennen úmit etem, Zikko. Úshewiniń jawıp taslaǵanı. Ol jerde Rossiyanıń igrokları, Zodiac klanınıń igrokları bári. Bul jerde kóremiz, oyın kóremiz, qáne. Ex, jigitler. Ziko minus. Молодец. Sonday bir raxmet aytamız. XT degen igrogımızdı bir minus qılıp ketti. Bul jerde Sasrasbek. Bir ózi. Ne istey aladı, kóremiz. Qolınan ne keledi, jigitler. Bul igrogımızdıń qalǵan úshewi Rossiyanıń igrogı, jigitler. Zodiac klanı. Bul jerde Sasrasbek kóremiz, 1 vs 3. Sasrasbek bir ózi ne istey aladı bul jerde? Rossiya igrokları bar. Sasha Zodiac, Zodiac Blessed, XT Lee degen igrogımız bar. Kóremiz, Sasrasbekte úmitimiz bar, jigitler. Ol qaraqalpaqtıń igrogı, jigitler. Kóremiz. Ne islep bere aladı? Farxat Xojambergenov, raxmet, áwmet. Sizlerge de áwmet, sizler hám jetkersin, jigitler. Sizler hám baslań, júre bermey. Strim. Sasrasbek. Úmit etemiz sennen, Sasrasbek. Oyın kórset. Skarıńdı 50 oqlı qılıpsań. Úsh igrokqa jetedi. Bir magazin oqıń. Sasrasbek. Молодец. Eplep bolsa hám oyın kórsetti igrogımız. Zodiac klan igroklarınan 5 kill menen top 1, jigitler. Rossiya klanı. Májbúriymiz, jigitler. Kelsin, oynasın olar da. Как. Banda, чё там, banda? Mikrofonıń joq. Jigitler, tayınbız ba? Alo. Jetinshi karta ótken jibereyik depti. Qáne, tayın bolsaq. Qáne, oynaymız ba, jigitler? Aktivpiz ba? Kórsetemiz ba, qanday igrok ekenimizdi Rossiya klanınıń igroklarına? Чё там, Галга, kim bul? Галга. КК Донатер, sen kimseń? Alo, Rio ba. Qara, lobby joq pa, lobby? Lobby joq pa? Как. Sacha, oynaymız ba? Ashayıq lobby. Tayın bolsaq basayıq. Как. Чё там, чё там? Abdurdan. Men maqtayman, qarapayım Qarakeń dep. Kiriń davay. Tak, bunday. 35 bolsa 8 minut. Tak. Jigitler, jigitler, jigitler. Alo. Oybay. Mına base. Jigitler, go, aktiv bolamız, házir baslanadı, jigitler. Ah, házir kiremen. Házir kirem, kirem, kirem. Házir kiremen. Mınanday X basıp shıǵıp ketiwim kerek ta, jigitler. Bolmasa oyında dawıs shıqpay qaladı. Men de strimde otırǵan soń sonday. Házir kiremen. Kútte asıp qoy. Ózim kiremen, Sasha. Endi boldı, kettik. Zor. Нормальный. Bári zor. Kes Ninja kirip otırıptı bul jerde. Dias Levkin, Admir. Kóremiz házir. 35, oyınımız 5 minuttan baslanadı. Tak. Kettik, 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 jigitler, jigitler, janıp turǵan úmitler. Jetinshi oyın, jigitler. Rossiyanıń igrokları bar bul jerde. Rossiyanıń igrokları bar, jigitler. Oyın kórip shıǵayıq. Oyınımızdı kórsek. Tak. Как desem, orıssha bolıp ketse, ya? Zodiac klan igroklar, jigitler. Ishinde qız bala da bar. Ol jaqta NKS komandası full, FBR menen birgelikte. Samuray Ninja. Top 1 alamız dep kelip turıptı bular. Как. Bul jerde KS Admir, qarapayım Qarekeń komandasınan Sake bar. Bul jerde Zodiac klanı full. Mine Daddy, NKS komandası FBR. DS Levkin bar bul jerde. Igroklarımızdan. Qız bala igrogımız bar bul jerde. Eń 12 slotta turǵan men Karat igrogımız bar eken bul jerde. Oyınımız baslanıwǵa jaqın. Как. Так. Jigitler, házir oyın baslanadı. Waqıt bolıptı, Zodiac. Sasha, baslaymız ba? Sasha, qaydasıń? Ózimdi almay qaldım ǵoy. Ekstazli degen igrogımız bar eken bu jerde. Так. 21 igrok penen oyınımızdı baslaymız. Komandalarımız ornalasıwda. Как, bu jerde qaysı komanda? FBR. Oyınımız baslanıwǵa jaqın. 19 sekund, 18 sekund. Как bu jerde usılap taslaymız. Tak. Jigitlerimiz qayerlerge sekirip atır, qayerlerde fight kórsetejaq bizlerge. Power plant sayladı bu jerde bizler, yurtlarımız. Qarapayım Qarekeń, FBR, bári minus endi. Rossiya komandaları menen NKS penen DS Levkin bar bul jerde, DS-ti kóremiz oyınların. XTS birewdi nok etti. Tak. Ne, Dali. Jaqsı oynadı. Bul jerde Rossiya komandaları full tiri. Jigitler. Tak. Rossiyanıń igrokları tárepinen gulag etilip atır bul. Gaz, Elmer, sen ne isteyseń? Gaz, Phoenix. Bul jaqta qanday fightlar bolıp atırıptı? Kóremiz. Bul jaqta eki Rossiya igrokı. Tak. Bizlerge fight kórsetiw kerek. FB. Ay, molodec. Bular nok ne isteydi? Kirip keliwde FBR. Muxa ne isteydi berdi, Muxa. Ay, molodec. Rossiya igroklarınan ekewi minus. Как? Kimlerden fight jáne? Kimlerdi kórsetip bizlerge fighttı? Bu jerde Qaraqalpaqstan igrokları. Bu jerde full sostav Zodiac klanı. Bul jerde jáne igrok bar. Tak. Fight qayda? Fight qayda? FBR banda. Toqtawsız fightlar. FBR Muxada eki kill. Lootlap boldı. Bul jerde ne qılıp atırıptı NKS Ninja? Qáne? Sakege qarsı. Bul jerde ne istep júrdi bular? Sake, Qaraqalpaq igroklarınan bandanı minus. Bir igrok. Bul jerde ortada qaldı jigitlerimiz. Eh, ne de bolsa ózimiz qırılıp kettik, jigitler. Molodec, bul jaqta oyın kórsetip atır oyınshılarımız. Kim bar bul jerde, kimler bar? Bul jaqta eki minus. Ekstazi. Sashada eki kill bar eken. Bir-birin túsinbey atırmız, jigitler, biz bir-birin qulaq quwına qaraǵanda. Bul jerde nok turǵızar ma eken? Mında ǵoy fight degen sol jerde. Bul jerde PBR Apache. PBR Muxaǵa qarsı. Oynasıp atırıptı. Bári ózi túsken bolıw kerek. Ózleri qaytarıp atqan. Jáne full bularda, Rossiya oyınshıları. Zodiac klanı, jigitler. Usı jaqta jigitler, jaqsı gruppalar bar. GS Admir, bul da biziń Qarakeńniń normal igroklarınan biri. Sizlerge jaqınnan kórseteyin. Ayttım ǵoy sizlerge, eki kill islep taslaǵan уже. Kim top aladı, jigitler? Kim top? Kimge болеть etesizler? Full sostavqa baratırıptı bul jerde. Ne, Dádli men KS Admir. Давай fight kórset bizlerge. Ol jaqta Qarakeńniń tórt igrokı full tiri. Ol jaqta jáne Rossiyanıń eki igrok kiyatır. Bularǵa da bir at tabıw kerek, jigitler. Bul Rossiyanıń eki igrogın atıw вообще qıyın eken. Birewi Pik, birewi TTK pa sonday. Tak, bul jerde Ayshen bir óldi. Aymala igrogımız. Mashina ol jerde Admir. Ey, abayla. Sasha tárepinen nok. Bul jerde Sasha degen igrogımız jaqsı oynap turıptı. Rossiyanıń igrogı. Blaster tárepinen fight. ushın. Mına keldi, bılay qılamız. Давай, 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 fight, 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 fight. Попадают российские спортсмены dep orıssha sóylep kettim. Твои соседние игроки. Пик. Смотришь. Наверное. Медали попадают он российский рейд. О, что делаешь, что делаешь, ты был? КС Эдмир смотрит много игроков. Ага, понятно. Давай ещё, стреляй. Ага. Так, odan keyin eki igrogımız ne isteydi? Ol jaqta full. Keliń, давay, fightqa qosılıń, jigitler. Bu jaqta KS Admir degen igrogımız keyin alıp atırıptı. NGS Ninja jetip keldi bul jerge. E, sizler qalay jetip keldińler, e? Mıyaqqa. Sasha Zodiak. Úsh kill jetken bul igrogımızda. Он российский киберспортсмен, Sasha. Он сейчас живёт в Москве. Он через играет на Москве. Так. Bul jerde eki igrogımız ne isteydi? Так. Как смотреть, что делать? Пик, ещё Титкис. Он хороший напарник. Power Banda jetip keldi bul jerge. Он сейчас попадает на Зодиак. Давай, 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 давай. Саша Зодиак, он лидера клан Зодиак. Ага, один-один. Банда. О, молодец. Bul jaqta NK Samuray Excessleydi nok qılıp atırıptı. Давай, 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 ещё играй. FBR komandası igrokları jerde. Ayshen. Молодец, jigitler, birge oynadıq. Qarası. Qıynaǵan sayın jigitler bular kóp bolıp kele beredi, jigitler. Aldınǵı oyında kórdińler ǵoy, jartısınan kóbi orıstıń igrokları edi. Они больше игроки, российские игроки. Так. Full состав. Ol jerde остался два игрока, российские игроки, давай. Он хочет, блядь. Он нормально играет в ОБР и НКС. Один. Bir igrogımız qaldı. Orıs igroklardan birewi qaldı, jigitler. Молодец. Молодец, jigitler. Ózimizdiń Qarekeń igroklar qaldı. Birlesti igroklarımız. NKS Samuray, NKS Ninja, FBR, Muxa FBR banda. Bul jerde ol aldımızda dep oylap atırıptı, bul jerde KS artında edi. Bir minus, молодец. Bir ózi óldirdi. Ol jerde NKS FBRde neshe? 3, 3, 6, 10, 12 eken. Endi full sostав, jigitler. Sizlerge kóp-kóp raxmet. Bul jerde NKS hám de FBR túsinisip jaqsı oyın kórsetti bul igroklarımız. Молодец. Túsinisip jaqsı oynadıńlar. FBR hám de NKS igroklarına mıń-mıń raxmet, jigitler. Birlestińiz, нормальный oyın kórsettińler. 13 kill menen top 1. Bul jerde qaraqalpaq igroklarınan top 1. 13 kill menen. FBR. Как? Алло, алло. Лох Несс, алло. Tawsańız. Aw, dawıs bar ma? Bar ma dawıs? Jańa keldi. Jasur? Maǵan jańa keldi. Baǵana mına kameramdı kishireytip kelmey qalıp edi. Короче, turnir, ya, Super Weekend bolsa qatnasa qoyıp qoyań. Bir qaraqalpaqtıń fragı basqasha ǵoy. Ózimiz Mınanday deyjaqpan. Yaq. Men mınanday deyjaqpan. Kim? Abdi, Abdi. Qara, Super Weekend ya turnir bolatın bolsa, oynaymız deyjaqpan da, просто. Qurı frag, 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 balalar sharshadı da fragtan. Qurı frag oynap júripti búginde, shın aytajaǵım. Awa, toqtatpasa bolmaydı. Тем более, qara, yaq. Awa. Bizler. Yaq, túsindim. Frag ol. Yaq, frag ol. Adamǵa kerek zat, просто kúnde kerek emes ta bul. Eki kúnnen bir oynasań hám qolıńdı shırshıp ketpew ushın degenim ǵoy. Aytajaǵım, Super Weekend, máselen, mınanday da óziń basqa fraglardı kórip júrgen bolsań, máselen, háptede Super Weekend ya ne qılıp, liga qılıp jiberip atırıptı. Bileseń. Kúnde bir háptedegi fragtaǵı rezultattı shıǵaradı, sóytip turıp fragtań rezultat top 1-ge 10 test, anaw test dep tablica qıladı qaytadan. Óziń onı biletin shıǵarsań, oyaǵın taktikasın. Ya. Ya, если чё, men bir-eki klan, bir-eki klan tartatın balalarım bar ǵoy. Tartatın balalarım bar deyjaqpan da. Tartatın balalarım bar deymen da, если чё, qara, seniń fragińa. Ya, qosıqlar oynap júr ma? Ya, qaraqalpaq emes, вообще. Короче, aralastırıp, saǵan klan tartıp beremen da, полный men tanıs jıynaqta klan, men ózim kóp waqıttan beri Ózbekstannıń fraglarında, turnirlarında júrippen, bileseń óziń, bizlerdiń klan. Полный tarta alaman da. Полный tarta alaman da. Men saǵan aytajaǵım shu, eger etetin bolsań degenim ǵoy. Saǵan нормальный, saǵan ne, karyera qılıp bere alaman da. Полный. Короче, ma ana da. So kerek ta, ilaj bolǵansha. Men ózim, rasın aytayın, kóp adam, men ózim balalardı strimi bar fragka turnirlarǵa, turnir endi quyna, ana, fragka обязательно strim bar, nege fragka registraciya qılaman. Конкретно gáp. Balalardıń oyının kóremen. Ózim kirmey qalǵan waqıtlarım. Ózimshe, ózim kóp kirmeymen. Balalar только ana balalardı oynatıp atqan. Qaraqalpaqtıń ana klanınan tarttım, mına klanınan tarttım. Áytewir, блядь, zordan jıynadıq, bittik. Sonday bolıp tur. Ana, yoq, ana, zat deydi, senatorlar menen oynaǵan sostav joq, ana, degen вообще bolmaydı ǵoy. Kórdiń ǵoy. Analardan kórdiń, ana, kim, Pantera degenler ne, ana, sonda oynaǵan. Shaxnazdıń qasında júrgen. Janaqları. Degen. Moshennik, блядь. Satıp ketti shın, jorası bar ǵoy. Akkaunt satıp, блядь, 400 mıń somǵa anaw qıldı, mınaw qıldı, sattı. Abdi, sen házir qayerde turasań, qayerde turasań? Ya. Bilemen. Abdi, sen negizi qayerde turasań sen? Sol jaqta organizaciya qılamız. Qayerde turasań? Abdi. Alo. Ya, sen mikrofondı óshir. Zayıbal. Óshir. E, qayerde deyseń? Qanlıkól. Если чё, Nókiske kelseń, kórisip, shu zat organizaciya qıla alaman men ózim. Sen aryaǵın strimdi alıp kete alsań, men mınaǵın полный alıp kete alaman da. Organizaciya qılıp, kórisip, sóylesip, ishe almasań, bári zat pa. Akkaunt sawda bolsın, akkaunt sawda bolsın, mınaǵınday YouTube'ıńa поддержка, kanalıńa поддержка полностью ete alaman men mıyaqta organizaciya. Máselen, birden nolden basıw bir adamǵa ańsat zat emes ta, ol zattı bilemen. Onıń ushın saǵan organizaciya qılıp bere alaman dep atırman. Ol bir adamǵa ańsat zat emes. Sonı kór. Kór, kór, oylap. Просто men ózim usı bir adamdı так organizaciya qılsań, ol óskennen keyin kitte ajıralıp shıǵaman deseń, eki adam ajıralıp shıqsa boladı, kelisip. Biraq nolden bir adamdı kóteriw, бля, вообще iyt azap zat ol. Ol zattı ózim bilemen. Nege deseń, ózim usıdan keyin kótermey qoydım men. Basta bir shıǵardım, telefonım, также basladım strimim. Ne bilen, zat deydi, bir programma bar edi mende. Просто telefon уже ne поддержка qılmaǵannan keyin toqtattım. Bul bilen bir hápte bar. Usınday. Telefon ala almay júrpen. Men usıdan keyin ózim turnirlarǵa, praglardan kirgen tek balalardı jiberemen. Bir registraciya qılaman, menejer menen sóyleshemen. Usınday. ID parolın beredi, waqtında ózim beremen bolmasa. Men ózim kóbinshe, rasın aytayın, attan qaramas, organizaciyadan kóbinshe ózim shuǵıllanaman da, oynamaǵannan keyin. Day. Endi klanıńda birinshi stack bar ma? Oynap atqan sizlerdiń birinshi stack, birinshi sostav? Iya, opıt bolǵanda bir tórt. Ózbekstanda. Shu, ol zat kerek emes negizinde. Erteń nege turnirǵa netip qoyıppız, bizlerde bar, Everest bar, Muz bar, bizde 721, Masqara, Danjer bar, bárine, bári invaytlap qoyıptı da finalǵa, finalǵa. Bizler ele finalǵa barmadıq qoy ele. Erteń liga bar, tek 120 dollarlıq shu liganı oynaymız erteń, eki kún. Ele finalǵa barmadıq, finalǵa ansha bar. 1,8-den ótti, 1,4-ke endi. 1,4-ten keyin, 1,4-ten keyin 1,2, keyin final. Oho, finalǵa bu endi birden, endi utıwdı bilmedim de, biraq finalǵa barsaq, нормальный rezultat kórsetip berse de, а так klannıń atı, qaraqalpaqtıń abıroyı kóteriledi dep oylayman men. Нормальный oyın kórsetip berse, utıw shárt emes ol jerde. Ol birden barıp utıw degen multfilm bolıp ketedi ǵoy.